Dakti dakti. Tabukno chini o pandano chengornai chini party ni president borom gwnang Sir Rangkhol, logi tongo chini TTAADC ni chairman borom gwnang Sir Jagadish Debbarma. Long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipraland long live. Koinai chini Shohid Memorial khumbuknani bagwi. Haini hai ang koinai chini TWF ni president borom gwnang Sindhu Konna bono thangwi khumbuknani bagwi koinai. Haino hai ang koinai chini Honorable chini EM borom gwnang PWD ta sir no ang koinai Chitto sir bo bo thangwi khumbuknani bagwi. Oboni pore ang jotono Haino hai ang koisinai, haino hai ang koisinai, chini India ni flag, Pabitra Bhakti Jamatia no. YTF long live! YTF long live! TWF long live! Puilano tini Khumulwng hatino chini Greater Tipraland party kaisa sitting demonstration achuklaimani. Oboni tinta charta demand twi chwng tini oro achuk tongo. O pandao o sitting demonstration khai manjak phainai chini TTAADC ni Honorable Chairman, chini Sir Jagadish Debbarma, tai chini Honorable EM PWD tai Education chini Sir Chittaranjan Debbarma, tai chini Honorable MDCs, tai Tipra Mothani joto central ni district ni adong rok, tai YTF ni joto central tai district ni adong, tai ani khajani tai TWF ni chini Honorable President Madam Sindhu Kanya Jamatia, tai chini Sipaijala district tai Khumulwng amchaini joto chini sengkrak tai joto lukurokno ani chobani chibai tai hamjakmung yapharwi kisa kok sanai. Chengnani bai kisa kok sadi hinwi ta kisa khainai, ang kisa kok sai o program no chengwi rwnai. Chwng tini o Khumulwng hatio achuk laimani main karon hwnkhe chini Greater Tipraland ni twi, Greater Tipraland ni choba chwng je sara Tripura khai tongo, tei bwskangni salo je Delhi obhiyan khai tongo, omono twino chwng tini o jaga sitting demonstration achugwi tongo. O program o phai manjak phainai, o panda o phai manjak phainai joto lukurokno ang hamjakmung yapharo tei hambai yapharo. Borok tini chwng 2 din ni je sitting demonstration tini simi chwng chengwi rwlainai. Tai o achuk laimani omo chini thansa ni phan, tai bwskangni salobo chwng bwkhe chini thansa ni phan phunugwi chini Greater Tipraland ni manthaio chwng jotono thansa khe ekloge chini manthaino manwi. Chwng dabi chini Greater Tipraland omono chini paithak demand, omono last fight chini, chwng jotono thansa khe bwskangni salo chwng joto youth, TWF Bwrwi Motha tei okra no twi chwng bwskang salo choba khainai chini bubagra je kubui kwthar khe chini bagwi je choba khai tongnai, chini bagwi chini Tiprasa dopha aswk 70 bosor romwi je chini manthai sokthai maya tongmani, o manthai sokthai rok manna bagwi no Greater Tipraland demand. Omono bisi jora nai, bisi kok salai ani uklugo, teibo kok salai tongo. Omono kisa sa kok sai, ani kok orono painani, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, TWF, YTF, Tipra Motha ayuk lokthung. Khulumbai khe joto. Tai belai hambai yapharo, chini tabukno, chini o pandao phai sokpai khe chini Honorable Deputy CM, chini Sir Animesh Debbarmano ang bono kha bai khuk bai hamjakmung yapharwi lamsogo. Hambai. Tinini je sitting demonstration, norok joto chini Greater Tipraland in Long live, long live!